El Consejo Mexicano de Normas de Información Financiera y de Sostenibilidad acaba de dar a conocer en su página electrónica en las redes sociales un proyecto de auscultación de los cuales es sobre incertidumbres sobre negocio en marcha. ¿De qué se trata? Te lo platicamos a continuación. Pues bien, el Consejo Mexicano de Normas de Información Financiera y de Sostenibilidad acaba de dar a conocer precisamente esta NIF en auscultación, que es la NIF A2, incertidumbre sobre el negocio en marcha. Tenemos que recordar que el negocio en marcha es un postulado básico, los 8 postulados básicos de las normas de información financiera, y dentro de esta, pues es la continuidad del ente a través del tiempo. Y ha tenido en esas fechas mucha importancia, tan es así que en el informe, en la opinión, modelo, pues se hace precisamente párrafos en específico sobre la viabilidad del ente económico y de ahí el negocio en marcha, pero dentro del marco conceptual, podemos que está dentro de la NIF A1, pues viene una parte sobre esta situación de la incertidumbre en lo que es el negocio en marcha. Y pues en esta NIF A2, que está en auscultación, pues precisamente recoge esos aspectos que son interesantes precisamente por el trabajo que tenemos que realizar, cuando menos se tiene que visualizar, que ya se vio haber hecho en los entes, precisamente sobre los riesgos que se torna la habilidad. Ya tuvimos el antecedente, lo que fue la pandemia, precisamente sobre de esto, y obviamente recoge estos aspectos legales, ¿no? Entonces, esto sobre incertidumbres del negocio en marcha, tenemos lo que es la carta de auscultación, fechada el 30 de junio de 2024, donde se da a conocer precisamente este proyecto para auscultación, el cual se da por un periodo de 3 meses y termina el 30 de septiembre del presente año. Menciona que tiene como objetivo establecer las bases para el análisis de los eventos y condiciones que podrían generar incertidumbres sobre el negocio en marcha de una entidad, así como establecer las normas de evaluación, presentación y revelación aplicables a los estados financieros de una entidad que A es un negocio en marcha, pero que tiene incertidumbres importantes sobre su condición de continuar como negocio en marcha. B, continuar como negocio en marcha, pues está en proceso de reorganización legal con la finalidad de conservar su condición de negocio en marcha, o no es un negocio en marcha. Dentro de todo esto que está en el proyecto de auscultación, pues nosotros tenemos que tomar precisamente lo que marca la NIF, que repito, es un proyecto de auscultación. Se estarán dando los comentarios al respecto y menciona que el postulado que estamos mencionando se presume en existencia permanente y dentro de un horizonte de tiempo limitado, salvo prueba en contrario, y en este caso la información financiera debe presentar valores basados en ese supuesto y determinarse con base a la NIF. Por esta razón, la administración de la entidad debe realizar una evaluación de la condición de negocio en marcha de la entidad a la fecha de cierre de los estados financieros. Pues digo, es importante y probablemente no se estaba realizando, y con esto pues, se plasma que es el deber, simplemente no que cumpla o se menciona que se está cumpliendo con el postulado, sino precisamente los elementos que se dé para su evaluación. Entonces dice que en una situación típica se asume que la marcha de la actividad económica de una entidad continuará en el futuro. Inclusive dentro del proyecto se dan ciertos elementos hasta partes de factibilidad, la parte de los ingresos futuros, el mercado, el medio, entre otros, ¿no? La ausencia de la mención expresa de la condición de negocio en marcha de información financiera implica que se asume la continuidad de la entidad de una operación recurrente. Y desde que se da de alta, se constituye la empresa, hasta le ponemos durará 99 años la entidad, ¿no? Cuando la mayoría de las pymes, pues no rebasan los 3 4 años por diversas
ciertas condiciones, pues que no cumplen, ¿no? Entonces, pues ahí ya se ve que no cuadra precisamente que sea una entidad con negocio en marcha. Cuando no es así, es decir, en situaciones atípicas en que el horizonte temporal de una entidad se ve limitado para continuar la operación de un negocio, y habla, por ejemplo, de lo que es una disolución inminente de una entidad, una situación de quiebra o liquidación, de suspensión o disrupción de actividades. La NIFA 1 establece que no es apropiado preparar la información financiera sobre las mismas bases en lo que le haría un negocio en marcha. No obstante, en estos casos, ni la propia NIF A1 ni las NIF particulares establecen específicamente las bases que deben utilizarse para preparar los estados financieros de una entidad que no se considera negocio en marcha, por lo que puede haber diversas circunstancias en las que una entidad puede ver limitada su capacidad de continuar como negocio en marcha. Y aquí empiezan ya los factores, precisamente, estamos platicando. Pueden ser internos, pero en muchos casos son factores externos que incluso no están al alcance del control de la entidad. Siempre CINIF como que se adelanta, algo sabe, ¿no? Que a lo mejor algo viene y pues ya está precisamente dando estas bases, ¿no? Dice, en años recientes en México y el mundo entero el impacto de algunos eventos externos como las crisis económicas, la pandemia de COVID-19 y otros eventos catastróficos como son huracanes, temblores, conflictos bélicos, entre otros, han afectado de forma diferente a cada industria. Sin embargo, en términos generales, ha originado disrupciones, es una palabra que no habíamos leído dentro de lo que es la normatividad, cuando menos no tan seguido, disrupción en las cadenas de suministro, cambios en la demanda de los consumidores, restricciones de las operaciones, reestructuraciones de negocios y hasta cambios de giro. En algunos casos también se han presentado serios problemas de liquidez o solvencia, provocando una alta incertidumbre económica, lo cual enfatiza la identificación de un nuevo e importante riesgo para muchas entidades, la posibilidad de no continuar como negocio en marcha y llegar incluso a un eventual cierre de las mismas, ¿no? Por lo tanto, se hace evidente la necesidad de contar con una NIF que coadyuve a generar información útil para que los interesados en una entidad puedan entender mejor las circunstancias de una entidad. Es a lo que se va a dar los elementos dentro se está proponiendo en esta NIF que está en auscultación, especialmente cuando ésta tiene altos grados de incertidumbre o incluso está enfrentando un proceso de liquidación inminente y pasa, repito, mucho en las pymes y sobre todo en la cultura empresarial de México. Nos aferramos, el empresario se aferra mucho a la empresa, pues la vio nacer, la va a crecer, y pues no le gusta esto, ¿no? Pero es parte de las razones por las que se emite esta NIF. Y va a haber unas pequeñas diferencias con la internacional, por cierto, de ahí esperamos ahí que se den los comentarios, pero creo que es necesario, sobre todo el por qué se da el negocio en marcha, porque estamos platicando al inicio, y esta NIF establece cuando se trata de un negocio en marcha, cuando es un negocio en marcha, que es el negocio en marcha, que sea sin incertidumbres importantes, con incertidumbres importantes y en marcha en reorganización legal, y el otro es el no es negocio en marcha. Y dentro de esto, pues la NIF precisamente da los elementos de cuándo se va a considerar esta parte del negocio en marcha, independientemente de definiciones como evento catastrófico, incertidumbres, quiebra técnica, organización legal, eh, riesgo sistémico, entre otros puntos, pues simplemente también es evaluar la operación de la empresa, ¿no? Y dentro de lo que es este análisis es eventos y condiciones que podrían generar incertidumbres, acciones de mitigación de riesgo, para esto pues, vamos a conocer para combatirlos, ¿no? Simplemente nos darlos qué es lo que está sucediendo, e incertidumbres importantes sobre la continuidad como negocio en marcha. Entonces se tiene que analizar la capacidad de la entidad para que pueda continuar como negocio en marcha, condición financiera actual de la entidad, liquidez, solvencia y fuente de financiamiento. ¿Le suena de las razones financieras? Bueno, obligaciones pendientes de cumplir, independientemente de si estas obligaciones están no reconocidas en los estados financieros, como es el caso de pasivos contingentes. Pasivos contingentes. Tenemos en el C9, ¿no? Es una contingencia.
al día de hoy es un punto muy importante por lo que está sucediendo a nivel mundial. La existencia de recursos necesarios para mantener las operaciones de la entidad, considerando la condición financiera actual, obligaciones presentes, así como otros flujos de efectivos esperados. Hay que obviamente ser una situación financiera y hacer las proyecciones. Lo hacemos sobre todo para aspectos de cierre en algunas empresas, considerando el aspecto fiscal, pero dejamos de un lado el aspecto financiero, y tanto a corto como a largo plazo. Problemas externos o internos que le podrían impedir seguir con su operación, renovación o cancelación de contratos con clientes o proveedores que afectan su operación o flujos de efectivo, o bien si la entidad presenta un cese de operaciones o enfrenta un proceso de liquidación inminente, que se puede dar en el medio. Y por ejemplo, si tienes una cartera muy dirigida, pues esto no es recomendable, pues obviamente pues, te puede afectar a la empresa de manera inmediata, ¿no? Otros eventos y condiciones de los incisos anteriores pueden afectar adversamente a la entidad, tales como, y eso yo creo que aquí se adelanta mucho el CINIF, o está recogiendo algo el CINIF de lo que ya sucedió, pero creo que esto es muy importante en este inciso. Eventos catastróficos, ambientales, lo estamos viviendo el día de hoy, legales o macroeconómicos. A finales del año la situación geopolítica podría cambiar y obviamente esta situación de macroeconomía nos podría pegar. Situaciones del entorno económico, sector, industria, grupo de empresas al que pertenece, sobre todo ya entrando también a manera de lo que es, dicen, la quinta revolución, la parte de inteligencia artificial, entre otros, entre otros puntos. Y aquí da precisamente la parte de evaluar ingresos futuros, la liquidez, fuentes de financiamiento, el capital contable, rentabilidad, proyecciones financieras, entorno económico, sector de la industria, situación legal, entorno social o político, estructura organizacional, desempeño sostenible y riesgos financieros. Entonces, en lo personal, es muy buena NIF, recoge aspectos que se tienen que evaluar de la empresa que a lo mejor estábamos dejando pasar y pues pone ese punto sobre las IES, ¿no? Realmente es que tengamos los elementos, creo que será la parte importante, independientemente de todas las condiciones que sean dentro de la NIF, para poder cumplir con lo que es esta situación de negocio en marcha y la incertidumbre precisamente que se está eh, buscando pues plasmar en lo que es el negocio en marcha, ¿no? Entonces, está en auscultación, vamos a esperar que se den los comentarios, seguramente el CINIF hará eventos como los ha venido haciendo regionales y para poder escuchar a los expertos en lo que son las normas de información financiera. Yo lo que concluyo es, no debemos olvidar la parte de finanzas, la parte de evaluación, el expertise, el asesor, pues recoge otras cosas, es más integral. Y por eso todavía que faltan las NIS, pues también es otra situación. Pues tenemos que estar precisamente atentos a a estos cambios, a estas propuestas que da a conocer el Consejo Mexicano de Normas de Información Financiera y de Sostenibilidad, el CINIF, el cual esta NIF A2 estará en auscultación, repetimos, por un periodo de 3 meses, los cuales inicia el 30 de junio y termina el 30 de septiembre de 2024. Los invitamos a que descarguen dentro de la página electrónica www.cinif.org.mx para que obviamente puedan acceder a lo que es esta NIF en auscultación y sobre todo irnos preparando para otro tema también importante que son las normas de sostenibilidad que muchos desconocen al día de hoy y esperamos que poco a poco vaya permeando no solamente en el medio contable sino empresarial para que vayamos ya encaminados a un debido cumplimiento de nuestra normatividad. Por lo tanto, te seguimos invitando a que sigas escuchando y viendo nuestras entregas en el Yin Yang Fiscal para que estés debidamente actualizado e informado. Saludos. Facebook. Despachortega.doa. Fanpage. Yin Yang Fiscal. Twitter. Ramón Ortega. Instagram. Despacho Ortega. TikTok.
Simplemente el conta. Página web. www.doamx.com